Il y a un méchant beau pool. Ah! Si je l'ai manqué! Dis, je vais essayer une couleur un peu plus naturelle. Fish. Oh my god! Aujourd'hui, session de pêche aventure en petite rivière. Je suis vraiment excitée parce que ça ici, c'est la pêche de mon enfance. Fait que ça me met vraiment nostalgique. J'ai vraiment hâte d'essayer ça. Ce qu'on va faire, c'est qu'on va mettre nos salopettes de pêche et on va remonter le ruisseau tranquillement pour essayer de trouver des secteurs propices pour l'ombre de fontaine. Si on réussit à en attraper, bien, on va se faire un bon snack sur le feu parce que là, ça fait longtemps que j'en ai pas mangé puis j'ai bien hâte d'en avoir un dans ma bédaine. Sans plus attendre, on start la session, ça part! Je vais monter ma canne avant de partir. Puis là, j'ai le goût de tester une nouvelle petite cuillère qui est sortie cette année. Puis ça a l'air vraiment bon. Il y a genre de la petite pâte à l'intérieur que tu mets dans la cuillère ici. Puis c'est supposé attirer le poisson. Fait que là, j'ai la grandeur 1,16. Puis je veux voir que ça donne. Je sais pas si le jaune va fonctionner parce que l'eau est vraiment claire. Fait que j'aurais peut-être été avec l'autre couleur qui est un peu plus couleur Rainbow Trout, un peu plus naturelle. Mais j'ai l'impression qu'elle va être comme trop grosse pour ce type de truite de ruisseau-là. Là, il est bien garni, là. Il est bien garni. Là, l'objectif, c'est que je vais vraiment monter la rivière. Puis après, je vais la redescendre de cette façon-là. On va pouvoir vraiment couvrir tout le territoire de l'étendue d'eau. Hey, ça a poussé la végétation, hein? La barnouche. Là, regardez ici, il y a un méchant beau pool qui est là. La seule affaire, c'est que ça aurait été vraiment mieux, mon Dieu, que je sois en amont des roches pour pouvoir le pêcher. Parce que là, je vais vite tomber dans le courant. Je ne sais pas de quelle façon, si j'en attrape une, je vais pouvoir sortir ça. Oh, ça a mordu. Ça a mordu, ça a mordu. On se concentre. Pogné! Miaou! Il va falloir que je fasse le tour. Ah, je suis dépris. On reprend la route. Oh my god, oh my god, oh my god. Checkez ça, checkez ça. No way, c'est la première fois que j'en trouve. Wow! C'est le champignon poulet. Je vais vous mettre le nom en bas, là. J'ai un blanc du nom scientifique, mais c'est le champignon poulet. Là, présentement, ça a l'air d'être une vieille cruche. Je ne savais même pas que ça poussait sur une vieille cruche. Wow! J'ai même
pas de sac. J'ai rien pour les apporter. C'est la première fois que j'en vois. Ah, dommage. Ben, coudonc, on va les laisser là, puis on reviendra. Tantôt, quand j'ai traversé, j'ai vu un autre pool super intéressant. Là. Il y avait même comme des petits tourbillons, etc. Là. Fait que je vais essayer de me rendre là, parce que c'est sûr, s'il n'y en a pas une là, il y a vraiment un problème. Là. Regardez, c'est juste en avant, là. Hey, le pool. Là, l'affaire, c'est qu'il faudrait que j'aille en haut pour pas qu'ils me voient. J'aurai pas... Ouf! Bon, regarde dans l'arbre. J'aurai pas le choix qu'ils me voient juste un petit peu le temps de traverser. Comme ça. Puis après, on se cache ici, OK? On se cache ici. Ouf! Ça me tétille, mais ça a l'air vraiment petit. Oh, il y en a une, je la vois. Oh, j'ai vu une truite, j'ai vu une truite, j'ai vu une truite. Elle a suivi mon leurre, mais elle n'a pas voulu mordre. Ah! Si, je l'ai manqué! Non! Bon, ben j'ai manqué ma chance, bordel. On va essayer de l'autre couleur. Là, j'ai manqué. Il y a 2 shots que j'ai raté la truite. Là, je me dis, je vais essayer d'une couleur un peu plus naturelle, entre guillemets, qui imite genre une petite truite arc-en-ciel, au lieu d'être comme full jaune flash. Regardez celle-là, je trouve que ça limite quand même bien une petite truite, une petite arc-en-ciel. Fait qu'on va attacher ça. Hey, regardez-moi la chute. S'il n'y a pas de truite ici, là, c'est que l'écosystème est fucké. J'ai de quoi, j'ai de quoi, j'ai de quoi. Fish on, fish on. Non, je l'ai échappé. Non! Hey, mais c'est la journée des échappés, là. Ça vous arrive-tu, vous autres? Qu'il y a une journée que vous n'arrêtez pas d'échapper des affaires, là? Oh my God! Il y a des journées, là, que j'échappe toutes. Puis aujourd'hui, c'est cette journée-là. C'était un pas pire gros, là. Oh! Fish! Non. C'est pas un fish, là, je suis pognée dans le fond. Tabarnak, il n'y a rien qui va. Tu sais, quand il n'y a rien qui va, là, il n'y a vraiment rien qui fonctionne. Là. Ok, il va falloir que je me mette la main dans l'eau sans mourir. Là. Ok. Il y a un drop ici, là. Ouh, ok.
Oh my god, ok. Oh, fish. Oh my god. Oh my god. Oh my god! Oh my god! Oh, oh my god! Oh, oh, what the fuck? No way! Ah! Yo! J'ai jamais pogné une truite aussi grosse à un ruisseau! Oh my god! Oh, j'ai l'adrénaline! No way! Il n'y a rien qui allait aujourd'hui. J'arrête pas de me pogner. J'ai perdu un leurre. Je tombe dans l'eau. Je suis fatiguée. Hey, on va aller sur le bord parce que je veux pas la perdre là. Hey, je vais aller vous montrer ça. Oh my god, what the fuck. Regardez ça, je viens juste de la décrocher. Hey, immense. Grosse truite, pour vrai. Elle doit faire au moins 12 pouces. Mais regardez-y la bédaine. T'as de la chair là-dedans là. C'est fou là. Ça donne l'adrénaline des moments comme ça, là. Ça n'a aucun bon sens, là. Je suis tellement contente, là. Wow! Là, je vais vous montrer. Je l'ai installé tantôt. Mais regardez. Petite cuillère comme ça. d'Outrider. Couleur Rainbow Trout. Quand j'ai décidé de changer, c'était le bon move. Let's go! Ça, c'est une grandeur 1,8, fait qu'un peu plus gros. J'étais sceptique au début, parce que je me dis, ah, me semble que c'est gros pour du ruisseau. Mais ça a vraiment payé, là. Elle est incroyable, la truite, là, c'est malade. Fait que là, on remballe, puis on va pouvoir aller cuisiner ça sur le feu. Let's go! Le feu est parti, on va pouvoir préparer la truite. Donc là, on va mettre la truite dans la farine. J'ai amené un petit peu de farine, puis on va tremper ça là-dedans. Beurre d'ail des bois maison. Là, on se gêne pas pour en mettre, OK? On se gêne pas. On veut que ça prenne vraiment toute la saveur du beurre. Là, il n'y a rien de santé là-dedans, OK? C'est bourré de beurre, mais du beurre à l'ail des bois, puis c'est bien gorgé, là, mais ça a l'air vraiment bon. On teste ça. Oh, mon Dieu! La chair, elle se détache toute seule. Oh, wow! On goûte à ça. Santé! Ouhou! Oh my god! Oh, c'est cave! C'est tellement gras, mais comme juteux puis bon. Oh wow! C'est insane! Je vais aller finir de manger ça. Relaxer un peu parce que ça aurait été toute qu'une aventure. Merci beaucoup d'avoir été là. Si vous avez aimé la vidéo, n'hésitez pas à laisser un petit j'aime parce que ça aide vraiment à propulser la chaîne. On se dit à la prochaine fois. Ciao! En tout cas, je peux vous dire que je vais avoir les doigts qui puent, puis c'est pas parce que je vais m'avoir gratté le cul.